Пӗчӗккисем те футбол выляма кӑмӑллаҫҫӗ. Чӑваш Енре чи пӗчӗк футболистсем хушшинче Ӗҫ союзӗн кубокӗ чемпионат иртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӑмӑртӑва йӗркелекенсемпе ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Чи пӗчӗккисем, чи хастаррисем. Ҫӗнтерӳҫӗ ята Дон ҫинчи Ростов хулинчен килнӗ улттӑмӗш ача-пӑча садне ҫӳрекен хастарсем ҫӗнсе илчӗҫ. Ыттисем те хӑйсене тивӗҫлӗ кӑтартма тӑрӑшрӗҫ. Иккӗмӗш вырӑнта Шупашкарти спорт шкулӗн ачисем, виҫҫӗмӗш вырӑнта «Зенит» Ижевск ушкӑн. Чи пӗчӗккисен хушшинчи футбол вӑййин аталанӑвне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӑмӑртӑва йӗркелекенсемпе ӗҫлӗ тӗлпулура сӳтсе яврӗ. Кӑҫалтан ҫак тупӑшӑва Раҫҫей шайӗнчи чемпионатсен шутне те кӗртнӗ. Спортпа туслашасси ачаранах пуҫланать. Ҫавӑнпа та 5 ҫул хушшинче шкул ҫумӗнчи стадионсене тимлӗх уйӑрса газон сарма, чупмалли ҫулсемпе тивӗҫтерӗпӗр. Кирек епле ҫанталӑкра та ачасем футбол выляма, чупма, сывлӑхне ҫирӗплетме пултарӗҫ, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Павел Иритков.